Voilà, gudde Mëtteg, wéi geet et dir? Moien, jo mir geet et gutt. Et ass schéint Wieder dobaussen, kann net kloen. Jo, eben schued dat een e bëssen confinéiert ass, dat wier awer perfekt Wieder fir ze trainéieren am Moment, och fir un de Fussball ze denken. Sonndes mëttes normalerweis ëm dës Zäit wär ee lo vläicht net méi grad um Terrain, mee am Vestiaire ënnerwee an d'Buvette fir mee bon, mir mussen, mussen duerhalen an hoffe mer, dass et einfach esou schnell wéi méiglech iergendwann erëm méiglech ass Fussball ze spillen, wat natierlech elo net prioritär ass, mee wann awer immens vermësst, fannen ech, well et awer net esou ka maachen. Lafe goen, all déi Saachen, dat kann een alles esou maachen, awer et ass kee Fussball an dat ass dat, wat feelt. Kanns du dech dann eng Kéier op enger fussballeresch Aart a Weis e bësse virstellen? Majo, ech sinn, mäin Numm ass de Raoul Schon an ech si Golkipp säit säitdeem ech 6 Joer sinn. War fir mech ëmmer nëmme Golkipp a Fro komm, well mäi Papp Golkipp war an jo, dunn hat ech ëmmer ëmmer Fussball gekuckt an eben hee gesinn an och dann Oliver Kahn déi Zäit, dat ware meng grouss Virbiller an esou koum ech zum Golkipp an dat war beim FF Norden 02, wou ech ugefaang hunn. Am Ufank war et nach FC Les Montagnards Weiswampach an voilà, an du sinn ech no laange Joren op Stroosse gewiesselt, wou ech 4 ganz schéi Joren hat an jo wou ech elo vir kuerzem awer och do Decisioun geholl hunn fir een neien Challenge mat mam FC Wolz unzegoen an niewebäi sinn ech nach also niewebäi Nationalgolkipp am Moment sinn ech do zweete Mann jo do hat ech sou 11 Matcher an voilà do hunn ech och vill Erfarunge konnte sammelen. D'accord, fänke mer da mol mam Ufank un, mat der Formatioun zu Weiswampech. Wéi géingt Dir déi Formatioun beschreiwen? Ma mir haten deemools ee ganz gudde Grupp vu jonke Spiller. Ënner anerem war do ee Laurent Jans dobäi, Yves Weiles, David Pauly, dat sinn alles Spiller, déi hunn, déi een hei a Lëtzebuerg kennt, wéi mer Éierpromotioun gespillt hunn. Mir hate Chance, datt mer déi Zäit einfach Traineren haten, déi sech déi alles ginn hunn, fir datt mir besser ginn an déi selwer gutt forméiert waren an déi ganz vill Stécker op d'Jugend gesat hunn. An dat war eis Chance deemools, datt si eis einfach vu klengem bis an d'éischt Ekipp mat eropgeholl hunn an iwwerall esou vill wéi méiglech gutt a qualitativ trainéiert hunn. An dat war eben deemools eis Chance, firwat mir dunn eben dovu profitéiert hunn an eben och deemools dann, soen ech mol, fir den FF Norden war dat deemools ee groussen Erfolleg, fir kënnen an d'Éierepromotioun ze steigen. Wat kennzeechent dann ee Spiller, deen am Éislek forméiert gouf? Oh, dat ass schwéier ze soen. Ech fannen ëmmer, ech ginn oft sou drop ugeschwat, Éislek, Guttland oder Minett hei an do. Ech fannen einfach, et muss een einfach d'Chance hunn, datt een einfach Jugendtraineren huet, déi kompetent sinn, déi wëssen, wat se mat de Spiller maachen. Dat huet elo mat der Regioun net direkt eppes ze dinn, et huet éischter mat der Philosophie vum Veräin ze dinn. An do ass et ëmmer schéi, wann de Veräin vill Interêt un d'Jugend setzt. An dat ass eben elo de Fall gewiescht bei mir, wéi ech jonk war. A wat ech mengen, wat an all de Veräiner mëttlerweil, wou se sech bewosst sinn, wéi wichteg et ass, wann ee wëll regional an och Lëtzebuerger Spiller hunn, datt ee kee Choix huet, wéi mussen an d'Jugend ze investéieren. Jo, dat huet dann den FF Norden als Precurseur schonn direkt gemierkt an doduercher bass du och relativ schnell den éischte Golkipp vun der Ekipp gewiescht. Wéi mengt Der dat? An der éischter Ekipp? Jo, an der éischter Ekipp, jo. Jo, also mir ware mat 16, mat 16 Joer, ab 16 däerf een éischt Ekipp spillen. Do war ech eent Joer op der Reserve an dunn dat Joer dono huet den Trainer einfach am Fong déi ganz Jugend dragesat an dunn dunn hu mer gespillt an esou hu mer eis Erfarunge gesammelt mat eisen Héichten an eisen Déiften. Natierlech als jonk Spiller muss een dat muss een Erfarunge maachen. Dat war deemools d'zweet Divisioun, déi wou mir ugefaangen hunn an esou mer direkt gestigen an d'éischt Divisioun, do Erfarung gesammelt. An esou fannen ech am Fong ideal, wann een esou e bëssen vun ënne rop kënnt, fir datt een och, ech soen, datt mir einfach Feeler maachen op enger, op engem méi déiwen Niveau. Dat ass net esou schlëmm, wéi wann een direkt op engem BGLX-Niveau ganz jonk spillt. Do huet e manner Chancen, fir, do kritt en eng Chance, wann se, wann e se net benotzt, dann ass et erëm schwéier, fir erëm bäizekommen. Dat ass e bëssen, jo. Wat huet Dir gespuert déi éischt Kéier, wou Dir dann als Stammspiller um Gras zu Weiswampech dann stung? Ja, ech war mega nervös. Dat war mega witzeg, well mir haten am Fong een Halenturnéier mat der Jugend. An den Golkipp, deen sollt spillen, deen hat bemol mega Mokrämp an jo, deen hat. Problemer mam Mo an dunn konnt hien net spillen an dunn koumen si mech, sot den Trainer, huet hie mech erausgeholl während dem Halen, während engem Match an der Hal, sot hien, du muss op Versammlech, du muss elo éischt Equipe spillen. An si mat mir op Versammlech gefuer, ugedoen, op den Terrain gaang an jo, dat war mäin éischte Match. Ech mengen, ech hat zwou Bullette gemaach, mee et war, war awer mega, war mega cool awer den éischte Match éischt Equipe ze spillen a sou. Jo, an da kënnt een och Loscht op méi an da lues a lues, dann gewinnt ee sech drun an da kënnt ee bëssen doran. Awer den éischte Match war net einfach. Soubal de Norden et dann bis an d'Éierepromotioun gepackt huet, ware puer Derbys géint Wolz. Wéi speziell war do d'Ambiance? Ja, et waren also eis éischt eis éischt Éierepromotioun, dat war mega. Mir haten Wolz an Ettelbréck an an der Divisioun an dat waren zweemol sou géint Wolz war wierklech extrem wéi vill Leit do waren an jo mir hunn och gebrannt fir deemools déi éischt Kéier also géint Wolz ze spillen. Dat war bei eis doheem. Ech mengen, ech mengen, mir hätte gewonn. Ech weess awer net méi genau. Ech mengen, ech sinn relativ sécher. Ech weess awer och, datt ech och eng Kéier an der Géiz eng rout Kaart krut als leschte Mann. Dat weess ech och nach. War dann no de Spiller am Goal, well mir konnten net méi wiesselen. Jo, et sinn alles Saachen, déi ee verhält an et waren ëmmer, ëmmer, ëmmer schéi Matcher, well einfach vill Leit do sinn an Leit, déi ee kennt aus der Regioun an jo, dat war flott. Dat heescht zu beim FF Norden fänkt een fänks du dann un vun der vun der Jugend. Du hues dann 6 Joer den éischt déi éischt Kéier wou s du dann an engem Goal stees an no an no schaffs du dech Joer no Joer ëmmer eng Klass méi héich bis dass du et an der éischt Ekipp packs an dann gëss du vun der éischt Ekipp Kapitän. Wat ass beim Norden däin allerbeschte Souvenir? Ah, da ginn et vill. Also mein beschte Souvenir an der Jugend war, wou mer Challenge des Jeunes gewonnen hunn. Dat ass esou wéi, dat ass am Fong d'Coupe. Déi hat mer gewonnen géint d'Union zu Wäiswampech en plus. Dat war de schéinste Souvenir, deen ech hunn als Jugendspiller. An dono war natierlech, wou mer opgestige sinn, ass der an d'éischt Divisioun an an d'Éierepromotioun, also zweemol an d'Éierepromotioun gestigen, well mir waren eng Kéier gefall an dat Joer dono erëm direkt opgestigen. Awer déi éischt Kéier an d'Éierepromotioun ze steigen, dat war Dat war mega, dat war ja, besser goung et net vum, vum Gefill hier. An äh, mir hunn och äh, d'Coupe FLF gewonnen, dat war och flott. Dat war déi éischt Kéier, wou mer ähm, wou ech perséinlech viru Leit, viru méi wéi 500 Leit gespillt hunn. Dat war deemools, do waren 800 Leit zu Mäerzeg. Ähm, an ja, dat war scho speziell. Dat war déi éischte Kéier wierklech, wou mer e grousse Public haten. Jo, an dann, dat ass am Joer 2016, do kënnt dann de Wiessel op Stroossen. Wéi eng Ënnerscheeder hutt Dir dann gemierkt zwësche Stroossen an den Norden? Jo, dann de Wiessel, dat ass ëmmer ass et ëmmer d'Ëmfeld, wat ännert. Dat ass dat, wat am Ufank dat, dat Schwéierst ass, sech an engem neien Ëmfeld erëmzefannen. Och wann ee sech vun Ufank un, wann ee gutt accueilliert gëtt an alles, ass et awer eppes Neies. Et kennt een d'Leit net alleguerten, et weess een, et kennt den Trainer nach net esou, seng Matspiller nach net esou. Mee jo, ech soen, dat ass ëmmer Also ech hat, ech hat virdru jo, hat ech nach ni e Wiessel gemaach viru 25 Joer an ech hunn dat net richteg verstan, awer elo kann ech kann absolut novollzéien, fir nei, fir Spiller déi nei an ee Veräin kommen, datt se e bëssen hir Zäit brauchen, well et geet net einfach esou weider wéi een opgehal huet, well awer ganz vill Komponenten déi änneren an mee do fënnt ech mat der Zäit eran an däerf mech net geckeg maachen, mee Jo voilà, dunn hunn ech mech awer relativ schnell do awer erafonnt. Jo, du bass schonn direkt am zweete Match am Asaz komm, nodeems dat de Lex Münzer sech verletzt hat. Wéi schwéier ass et, wann een jonk an engem Veräin ass an et spillt een dann, et muss een dann eng Kéier erakommen, zumools als Golkipp, dat ass jo eppes, wou een net sou gewinnt ass. Nee, mee bof, mécht mech einfach keng Gedanken. Dee Moment geet geet souwisou alles sou schnell, et geet nach vum Terrain. weess jo och grad net trainéiert wat e kann an da muss en einfach probéieren mat där Astellung op den Terrain ze goen, säi Bescht ze maachen an dann hoffen, datt den Trainer iwwerzeegt ass an en an da weiderspille léisst. An dat war et dann och definitiv de Fall. Du hues dann zu Stroossen am Championnat mol 90 mol gespillt. An dovunner 87 Mol als Stammspiller, souwäit ech weess, am Championnat. Dobäi kënnt dann nach d'Statistik vun der Coupe. An et huet een d'Gefill, du gees dann de selwechte Wee wéi beim Norden, nämlech als éischt mol eraspillen an der éischt Ekipp, duerno ee Stammspiller, deen absolut net diskutéierbar ass, an dann nach zum Schluss nach Kapitän. Wéi erkläers du déi Reegelméissegkeet? Also ech hunn, ech trainéieren dofir. Ech hunn een gudde Golkippstrainer gehat, deen hat ech och vum Norde matgeholl op op Stroossen, dee mer, deem ech eng gutt Well, op enger gudde gudder Wellelängt war, dee mech ëmmer dohinner krut, datt ech Regularitéit kréien. An jo, ech, keng Ahnung, ech probéiere mech ëmmer honnertprozenteg mam Veräin ze identifizéieren, mech an alle Beräicher mat anzebréngen, net nëmmen op Dinner fueren, op den Training, am Match spillen nach am Heem. Ech probéiere mech einfach do wuel ze fillen, datt d'Leit mech gär hunn, soen ech mol, an esou. An dat sinn all déi Saachen, déi mer dann hëllefen, fir datt ech mech och nach méi wuel fillen, wat mer dann och erméiglecht, méi Leeschtung ze bréngen. An jo, ech si vun der Natur aus een, dee gär Responsabilitéit hëlt, dee gär mat vir opgeet. An voilà, do probéieren ech einfach lues a lues dann meng Roll an der Ekipp ze fannen an ze kréien an an dann jo voilà, da kënnt et wéi et kënnt. Awer ech war elo och ni éischte Kapitän, ech war elo bei Stroossen zum Schluss Kapitän, well den Denis Agovic verletzt war. Mee mee bon, mir sinn mir waren ëmmer zu zwee. Mee am Fong spillt et keng Roll fannen ech, ob een de Bändchen huet oder net. Am Vestiaire huet een ob een de Bändchen huet oder net, als seng Perséinlechkeet, wann een déi éierlech ervirbréngt, dann huet een och sou dee Rôle indirekt. D'accord. Ech schwätze mer elo e bëssen iwwer d'Nationalekipp. Déi éischt Kéier, wou s du dann als Stammspiller an de Goal stungs, dat war den 13. November 2016. An bon, als Golkipp schwätzt een normalerweis net immens gär iwwer d'Goler, déi ee kasséiert, mee den éischte Gol, dee s du da kasséiert hues mat der FLF, dat war ee vum Arjen Robben. Ja. An den zweeten vum, vum Depay. Dat ass awer scho mol eppes, wouvunner net, net jidderee ka vu sech behaapten. Ja, deemools, dat ass esou. Dat war, also et war ëmmer mäin, mäin Dram, Nationalekipp ze spillen. An wéi ech dunn 2016 eben och e puer Woche virum Match matgedeelt krut, datt ech dee Match géif spillen, datt den Trainer a mir géif vertrauen an op mech géif setzen, jo, hat mech dat mega gefreet. An jo, och am Match, bon, du bass an engem, an engem Tunnel, absolut, du ass, ass ee sou fokusséiert, da kritt een, kritt een am Fong guer net esou richteg mat. An da geet dat esou schnell an am Match ass et eriwwer, denkt ech, wou war dat elo schonn? Do hunn ech géint de Robben gespillt an jo, dat ass schonn, Wéi well ech och Bayern-Fan sinn, war dat schonn eng grouss Saach fir mech. Awer hunn ech awer net dovunner elo geckeg maache gelooss. Obwuel ee muss soen, et ass scho speziell, awer dono um Terrain fält engem dat guer net méi op. Also da spillt een einfach Fussball an um Terrain sinn et Géigner, déi och mam Ball spillen an voilà. Mee et si schéin Erënnerungen, jo. Spezifesch d'Nationalekipp, vu baussen huet een d'Gefill, an ech mengen dat ass och tatsächlech esou, dat et vu Joer zu Joer wiisst. Meng, häls du et fir méiglech eng Qualifikatioun fir e gréisseren Tournoi ze erreechen? Also näischt ass onméiglech. Ech soen, mir sinn op engem gudde Wee, wou mer eis weiderentwéckelen. Mir mussen einfach kucken, vu Match zu Match besser ze ginn, nach heiansdo heiansdo méi clever, e bësse méi méi kaltschneuzeg. An dann denken ech, datt mir ganz vill Potenzial hunn. Iwwer den normale Wee, sech iwwer eng normal Qualifikatioun gesinn ech et awer nach ëmmer relativ schwéier fir eis. Awer iwwer d'Nations League ass et net ausgeschloss, datt mer dat kënne packen. Awer mir mussen um Buedem bleiwen, mir mussen einfach eis Leeschtung weider bréngen, regulär ginn oder voilà, an dann da kucken, datt mer, datt mer Matcher, datt mer Punkten huelen an de Matcher, wa mer d'Qualifikatioun spillen. An do stëmmt och d'Gruppendynamik? Jo, absolut. Mir hunn e super Grupp, super Jongen an et ass immens flott ëmmer, wa mer erëm zesumme kommen. Et ass elo immens schued, mir hunn eis elo well net méi gesinn säit dem November an jo, mir hunn och Chatten, wou mer matenee schreiwen, wou mer soen, oh, et gëtt awer Zäit, datt mer eis erëm gesinn, datt mer erëm beienee kommen, well et ass einfach eng ëmmer eng schéin Zäit bei der Nationalekipp. Dat ass eppes, wat een net gär géif missen. D'accord, komme mer dann e bëssen zréck op dech selwer spezifesch. Et seet een ëmmer, e Golkipp zwëschen 27 an 33 Joer, vläit mol ee Joer méi, ee Joer manner, dat ass dee Moment, wou de Golkipp am Top vu senger Form ass. An du ënnerschreifs dann grad dee Moment dann beim FC Wolz. Wéi eng sinn deng Ambitiounen mam Club? Also dat mam, mam Golkipp do ginn ech och der Recht. Also ech fannen och, datt een awer deem Alter ass ass einfach de Virdeel ass einfach, et gëtt ee méi erfueren einfach a bësse méi roueg an kann een Saache besser ofweien an dat erméiglecht engem dann och. méi gelooss ze sinn um Terrain an sech manner Gedanken ze maachen, well ass ëmmer dat als jonke Golkipp, wann s de eng Boulette méchs, da ka scho mol, da ka virkommen an an also egal wéi al een ass, muss einfach wëssen domat ëmzegoen oder och am Match roueg ze bleiwen, an engem Match ze bleiwen an do léiert een einfach bäi all all Joer an dowéinst ass en dann eben an deem an deem Alter ronderëm 30 denken ech och do, dat bréngt einfach ganz vill ganz vill mat, fir datt ee kann awer nach besser besser Leeschtunge bréngen. Jo, fir mech war einfach och de Choix op Wolz ze goen hat verschidde Grënn, déi ech mengen déi goufe schonn oft genuch lo déi lescht Deeg sou iwwer geschriwwen a gesot an mee voilà, ee Grond war fir mech d'Distanz, mee et war fir mech och kloer an immens wichteg, datt Wolz d'Bejali spillt, well ech hu mer ëmmer konnte virstellen eng Kéier op Wolz ze goen, well et einfach och hei bei mir doheem ass. Ech schaffen zu Wolz, ech sinn do an d'Schoul gaangen, am Lycée, ech sinn do gebuer, ech ka ganz vill mat Wolz verbannen an dowéinster war et fir mech dann och eng Kéier ee logesche Schrëtt dohinner ze goen. An ech sinn och iwwerzeegt vun der Qualitéit vun der Ekipp an och wéi de Veräin gefouert gëtt, wat si wëlles hunn, wéi se plangen, schéngt mer alles mat engem klore Konzept, mat enger enger klorer Optik, wat eng an eng gutt Richtung geet. An dowéinst hat ech mech och dofir entscheet, well et mer awer e gutt Gefill gëtt. Ech war och d'Installatioune kucken an alles an dat ass dat ass top an dat iwwerzeegt een dann natierlech nach eng Kéier méi. An jo voilà, ech hat vun Ufank un e gutt Gefill an dat ass souwisou dat Wichtegst, wann een eng Entscheedung trëfft, Wann eng Entscheedung géint säi Gefill trëfft, fannen ech perséinlech ni gutt. Bei mir war dat net de Fall. Ech hat en gutt Gefill an dowéinster sinn ech och frou, datt et elo offiziell ass an datt mer wëssen, wou mer d'nächst Saison dru sinn. D'accord. Gëtt et och ee Spiller zu Wolz, mat deem s du onbedéngt spille wollts? Ech freeë mech mat allen neiem Spiller ze spillen, deen ech net kennen, well ech se da kenneléieren. A ee Spiller, dee mech natierlech beandrockt, dat ass den Ibra, well en einfach déi Qualitéit virdran huet. Ech war nach de Match kucke komm géint d'Jeunesse, wou en och mech schonn total iwwerzeegt huet. Do freeën ech mech drop, fir mat deem ze spillen. Kann ech mol kucken, ob dee am Training, wéi vill Buden dee mer setzt. Mee soss freeën ech mech einfach op déi ganz Ekipp. Ech muss och soen, ech kennen d'Spiller elo nach net all, well ech och net genuch Zäit hat, fir selwer kucken ze goen. An ech sinn och lo net deen, deen sech lo virun de Bildschierm setzt an dann imléiert. Dat maan ech léiwer um Training da selwer an iwwer deem ech kenneléieren. Awer ech freeë mech einfach op dee ganze Projet an op, datt mer endlech erëm kënnen iergendwann eng Kéier Fussball spillen. An wat representéiert fir dech de Veräin vum FC Wolz 71? Fir mech ganz kloer ee Veräin aus dem Éislek, deen ëmmer héich gespillt huet, jorelaang BGL-Ligue vill eng grouss Veräinsgeschicht huet, fannen ech, wou och lo jo nächst Joer seng 50 Joer feiert. Ee Veräin mat Traditioun an deen fannen ech immens wichteg ass fir d'Regioun, datt en an der BGL-Ligue spillt an och eben och an där Richtung ënnerwee ass, wou e gär regional Spiller hätt, wat natierlech net esou einfach ass, ëmmer esou eng Spiller ze kréien. Mee voilà, ech fannen dat ass e Stéck, e wichtegt Stéck hei uewen an jo, deen einfach seng Plaz an der BGL-Ligue verdingt, wou mer dann d'nächst Joer mussen dru schaffen, dass dat esou weider bleift. Apropos nächst Joer, Dat gëtt eng BGL Ligue, déi e bëssen aussergewéinlech wäert sinn, mat warscheinlech 16 Ekippen am Start. Jo, déi ganz Corona-Kris am Endeffekt, wéi een Impakt wäert déi hunn iwwer d'BGL, mengs du? Dat ass eng gutt Fro. Ech hunn oft gelies, sou, ob elo d'Qualitéit géif drënner leiden. Ech denken net, well fir mech déi zwou Ekippen, déi eropkommen, sinn net manner qualitativ wéi anerer, déi do sinn. Bon, wat einfach elo wäert wäert sinn, ass de Programm wäert nach méi serréiert sinn. Mir wäerte Matcher an der Woch hunn. Muss ee kucken, wéi dat eng op d'Spiller wierkt, wa se elo méi oft englesch Wochen hunn. Dat ass ganz kloer. Da weess natierlech och nach net, wéini dat Ganzt lassgeet. Wat ech ganz, ganz traureg géif fannen, ass, wat ech awer leider e bësse fäerten, ass, datt den Ufank vun der Saison ouni Zuschauer wäert gespillt ginn. Wann en wann en am August, am August ass vläicht, oder am September, ech weess et net, wéi et weidergeet, wat, ob se eppes fannen, een Impfstoff oder wéi opgelockert gëtt oder net, mä dat, also ech wär frou, wa mer erëm géife Fussball spillen, am léifsten awer och mat Zuschauer an dat ass eben eppes, wou ech fäerten, datt mer am Ufank wäerten ouni Zuschauer spillen, mä bon, dat ass elo meng Meenung, dat awer muss een da kucken, awer ech denken awer. Datt mer et awer iergendwéi hikréien. An dat Wichtegst ass einfach, datt d'Veräiner einfach iwwerliewen an datt jiddereen dozou bäidréit an de Veräiner hëlleft, iergendwéi wéi e kann, datt mer net mussen d'Veräiner alles opginn, well se keng Ekipp méi hunn a kee Geld méi. An voilà, da musse mer kucken, wou et higeet. An op enger éischter perséinlecher Ebene, ass et do schwéier fit ze bleiwe wärend där Zäit? Jo, am Fong ass et net schwéier, well et kann ee lafe goen, et kann ee Vëlo fueren, et kann ee kann ee ganz vill Saache maachen. Natierlech ass, wou ech éierlech muss sinn, fir mech als Fussballspiller an als Golkipp ass fir mech dat Wichtegste de Ball. An ech ginn och lafen, ech hale mech och fit, mee Ech kann der net soen, datt dat Spaass mécht. Dat ass net, dat ass einfach dat, wat feelt, den, den, de Spaass beim Sport. Mountainbike fueren ass cool, dat maan ech gär, dat ass, mee et ass och net nëmmen Mountainbike fueren, wat ech lo, wat de Fussball representéiert. Mee fir de Golkipp ass eben och Sprange wichteg, Trape, Trapeleef, Seelsprangen, sou verschidden iwwer, iwwer Saache sprangen, an d'Lut sprangen, op eng Mauer eropsprangen a sou Saachen. Mee jo, do probéiert een dat alt ëmmer sou e bëssen ofzewiesselen. Mee et ass awer oft schwéier fir sech do ze motivéieren fir lafen ze goen zum Beispill, well awer fir mech als Golkipp feelt einfach de Buedemkontakt, dat Sprangen, sech werfen, fale loossen, dat si Saachen, jo, déi si schwéier elo machbar am Moment. D'accord, mee jo am Endeffekt zu Lëtzebuerg huet een dann nach zimlech vill Gléck, wann ee kuckt elo par rapport zu e Land wéi Frankräich zum Beispill, wou een do och elo kee Vëlo fueren däerf a sou weider. Dat heescht, et ass awer nach ëmmer e Virdeel hei ze liewen am Moment. Jo, absolut. Ech fannen dat och awer verständlech, datt ee ka mam Vëlo erausfuere goen, wann en eleng fiert, well ech hunn do, ech hunn do, gesinn do kee Bedenken, wat do kéint geschéien. Oder jo, natierlech, datt wa lo déi, déi wa lo ganz vill Leit Vëlo fueren an déi hunn en Accident oder esou, dann hu mer natierlech Problemer, wann déi mussen dann an d'Urgence goen. Mee Bon, wann ee fuere geet, soll een einfach e bëssen iwwerleeën, also mat Verstand fueren an dann, ja, dat ass wéi mat allem. D'accord, ma ech mengen, vu menge Froen aus war dat elo alles. Ah, vläit nach eng, Wat mengs du, wat fir den FC Wolz erreechbar wier nächst Saison? Dat ass eng Fro, déi, ech weess, immens komplizéiert ass, well mat der Coronakris ginn natierlech d'Kaarten all nei gemëscht. An et huet een u sech näischt Konkretes, wou ee sech baséiere kann. Mee vum Gefill hier, wat mengs du? Ja, also dat ass ëmmer, ech fannen, et muss sech ëmmer Objektiver setzen. A fir mech ass dat éischt Objektiv, wat Wolz nächst Saison muss han, ass einfach esou schnell wéi méiglech Punkten ze kréien, fir fir d'Klass ze halen an dann ebe probéieren, eben an all Match ze punkten. Dat war nach ëmmer meng Devise an da vu Match zu Match ze kucken, ouni sech elo ze vill Drock ze maachen, well ech mengen, et ass schonn usprochsvoll genuch dat Ganzt d'nächst Joer. An voilà, do soll een mat Féiss um Buedem bleiwen an einfach kucken, de Maximum erauszehuelen an da kucken, wou een duerno steet Enn des Joers. D'accord, ma ech soen der villmools Merci. Dat ass gär geschitt. An jo, dann weider vill Courage am Confinement, weider vill Spaass beim hallef trainéieren, also mat all Aspekter ouni Ball an jo, kuckt een dann fir dat et esou gutt wéi méiglech dann weider geet. Ok, villmools Merci. Merci och. Ciao.